Okay, malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ nɛy ti naath, malɛ cɛ yɛ ner kɛ malɛ. Malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl. Thilɛ diɛn a ba lath ta̱a̱ kɛ information mi very important mi go̱o̱rä ɣöö kɔn diaal banɛ ŋa̱l liŋ kui̱ kä diɛn jɛ cia kɛ nɛ kɔn. Bä ruac ala ɣöö bä wä kä puɔ̱ny. Yɛn ɛ ri jɛ naŋ diɔ̱k, cia la 42. Ba kɔn cɔp lɛr do̱th nath ala ɣöö bä ruac kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ tɛ̈ɛ̈n ti lat kɛ gua̱n tɛ̈ɛ̈n. Kä bä luny jɔw kɛ fundraising dan ɛ thiaŋ ɛ lar yɛ. Min bä tuɔn i̱ riet kä ɣöö cä yɛ ner yɛn diaal, yɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱ tɛ cä nɛn tɔ̱ ni kä nɛy tin ti nɛy tin tiɛni. Ca yɛ ner kä ca yɛ nyuɔrɛ Nuer.TV, nyuɔrɛ kɛ mal. Kɔn Division 20 kɛɛliw ni kä manä kɔn wä ni kä gua̱n kɔn. Wä kä kɔn youth diaal la youth köör malɛ cä yɛ ner kä cä yɛ nyuɔr. Ta̱a̱ kɛ information mi pɛth pɛth ɛlɔ̱ŋ kä jɛn wɛɛ kä nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar. Especially ji̱ Akobo County. Information mɛ kamɛ yɛmɛ. Kɛ ca ciɛ plan nan lat kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ni cop kɛ kumɛ wi̱i̱ kiɛɛr. Ala ɣöö luaŋä kɛ bia cia kanɛ kɔn luäŋ kɛ jek internet diɛn ca gä. Ruac in nhiam bä lar yiëë ɣöö kɛn ji̱ kuec cam ɣɔaa ti kɔn te tha̱a̱ŋkiɛn kä Köpɛ kä te tha̱a̱ŋkiɛn rɛy dhɔaar kä Jonglei State ku la Bor. Cikɛ tekɛ meeting mi ca dolɛ kɛn pan nɛy ti kɔn te Bor kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä Köpɛ, cikɛ tekɛ meeting mi ca dolɛ kɛn pan. Duɔlɛ duɔl kɛ kɛn cikɛ duɔl kɛ nɛy ti kɔn te kä Köpɛ ca kɛ jiök ɣöö nɛnɛ kuak diaal tin buɔ̱m buɔ̱m tin kɔn te kɛɛl kɛ yɛ. Ala mäc tin di̱t ti kɔn te kɛɛl kɛ yɛ. Kɛnɛ kuak diaal tin buɔ̱m buɔ̱m tin kɔn te kɛɛl kɛ yɛ wi̱ni mi ba kɛ nööŋ kä kɛn ba kɛ nööŋ Bor. Ɔ dama waŋ wun ɛ kuäär wei ala kuäär wei South Sudan ɛ jɛn jiök nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ UNMISS. Cɛ kɛ jiök kuak diaal in buɔ̱m buɔ̱m ni kɔn te kä Köpɛ ba kä ka̱n kä ba kä des ala ɣöö ba kä kap. Ba kä transport ala ɣöö kɛn ba kä naŋ ba kä wec kä Akobo County kä kɛn ba kä nööŋ Bor. Ciek kɛ mäc tin di̱t kɔn te kɛ ji̱ kumɛ ti kɔl cual cɔl ji̱ kuec cam ɣɔaa. Ca ruac mɔ ca lat ɛ kɛn ala ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ca rial kä ɣöö kɛn ba kuak diaal in buɔ̱m buɔ̱m ni kɔn ba kä transport ɛ kɛn dɔ̱ŋ dee kɛ jiɛɛn ɛn walɛ according to the report ɛ cɛ jiɛk. Dɔ̱ŋ dee kɛ jiɛɛn walɛ kä mi cikɛ bi jiɛɛn walɛ dɔ̱ŋ bikɛ jiɛɛn run. Bikɛ wä la ɣöö ba kuak tin buɔ̱m buɔ̱m diaal kɔn te wi̱ni mi di babɛ ni amäni mäc tin kɔn te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ UNMISS ciɛ ji̱ kuec cam ɣɔaa ba kɔ woc. Ala ɣöö ruac ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n bia ta̱a̱dɛ kuɔ guic ciɛ bia ku thiäŋ yɛn nɛy ti kɔn te piny. Ɛ ɣöö dam mi bia kä kuäär wei kä ca la̱r kɛ ɣöö jɛn bia kuakun te rɔ bia kɛ yio̱ŋ wei kä cikɛ agree. Ca nhɔk kɛn ɣöö kɛn ba lat ɛmɔ ba lat. Information ɛmɔ kulɛ wä kɛn nɛy ti kɔn te piny bia ta̱a̱dɛ bia ku guic min te thi̱n a ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ nyɔk bä kä yɛn nɛy ti kɔn te piny ala ɣöö kɛn ca ɣɔn ɛ kɛn ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö ca ɣɔn ɛ kɛn dee kɛ ben kɛ car in di̱i̱t. Car in jɛ in kä wa̱a̱t in ben ni dhɔr mi cal kɛ kac kui̱ny kä ba ben riet ni kɛ wec thɔ̱a̱ gaŋ ca jiɛk kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ bumɛ ko̱ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö jɛn. Ca gäär nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ dhɔaar. Ɛn tämɛ kɛn kakɛ plan kɛ wur mi cɔal kɛ Mawi̱c Lɔw. Mawi̱c Lɔw ma wa gatdun yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ naath. Wa gatdun yɛn naath kuɛ la ran kumɛ. Tekɛ kɛ plan kɛ Mawi̱c Lɔw wala ɣöö kɛn wäkɛ kɛ nhiam cieŋ bikɛ wäkɛ bi wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kua ŋɔlɛ. Cikɛ jiɛɛn ala ɣöö jiɛn tɛk kɛ nɛy ti ca jak kɛ wur mi cɔal kɛ Mawi̱c Lɔw wäkɛ la ɣöö bikɛ wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p kua ŋɔlɛ. Kuɛ la te jiɛn ɛ yɛn nɛy ti kɔn cäŋ kɛ ɛn duŋ kua ŋɔlɛ nɔmɔ cä diɛɛr thi̱n kɔ ŋa̱c jɛ gɔaa wä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kua ŋɔlɛ te yɛn kɛ liŋ kɛ kɛ. Mun ni ɣöö jiɛn derɛ tuɔɔn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee mi ciek kɛ mi la̱t kɛ cueerkiɛn kɔn bä dee wä jiɛ mi ca cueer ciek kɛ cueer kɔn ca kɔ jiɛ kɛn dɔ̱ŋ dee kɛ jal kɛɛl kɛ kɛn. Cuarɛ jɛ ŋäth ɛlɔ̱ŋ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p kua ŋɔlɛ tɛk kɛ wur mi cɔal kɛ Mawi̱c Lɔw. Mawi̱c Lɔw ɛmɔ jɛn cɛ jiɛn ala ɣöö ca go̱r bɛ wä rɛy lɔɔkä kɛ jɛn wi̱c ɛmɛ Lɔw. Ala ɣöö jɛn ɛ wa bɛ jiɛɛn kɛ wi̱c ɛmɛ Lɔw kɛ dee kumɛ SSPDF. Bɛ kap kɛ wi̱c ɛmɛ Lɔw bɛ wä rɛy lɔɔkä. Kä jɛn cɛ bä wä rɛy lɔɔkä raar ɛmɛ bɛ wä rɛy lɔɔkä mi cɔal kɛ wi̱c kiɛ. Ala ɣöö target diɛn kɛɛliw ɛn tämɛ wi̱c kiɛ. Nɛmɛ go̱rɛ jɛ wä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n a gɔaa gua̱thni diaal kɔn di yɛn thi̱n a ɣöö duɔ̱ɔ̱p kua ŋɔlɛ. Duɔ̱ɔ̱p lil kua ŋɔlɛ go̱rɛ jɛ gɔaa wä jɛn bia mɔc kɛ dɛcni. Bia buɔyɛ ni tin kɔn cia yɛn kä thi̱n bia dɛcnikiɛn jakä thiɛk kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi wä duɔ̱ɔ̱th wä ben cikɛ bi wuth. A duɔ̱ɔ̱th kä ci bi wuth ba go̱rɛ kɛn kɔn duɔ̱ɔ̱th mi cɛ ben kä kɔw tɛɛkɛ pi̱w ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ ɣöö jɛn la tɛɛkɛ jɛn ɛ cɔal i̱ Nyaariɛw ni bä. Kɛn Nyaariɛw ni kɔn mi cikɛ tɛth yiëër kä cikɛ ben kɛ guɔ̱w mi di̱i̱t dee rɔ mac ni ciɛ buɔyɛ ni tin kɔn dee kä rɛ̈t ɛ kɛn. Mun ni ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö bia moc kɛ dɛcni te buɔ̱m buɔ̱m kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ama wi̱c Lɔw ca wi̱c ɔ kiɛr kɛ mi Lɔw ɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ SSPDF. Ɛ ɣöö jɛn bɛ bɛ rɛy lɔɔkä. Ruac ɛmɔ ɛ mi very important kä go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Akobo. Ɛn ɣöö target diɛn kɛɛliw ɛn tämɛ ɛ wi̱c kiɛɛr. Cuarɛ wudun läth piny kä cuarɛ tin diaal kɔn tin gui yɛn kɛ ɣöö ci dee tuɔɔk cuarɛ kɛ gui ciec cikɛ bi tuɔɔk. Dee kɛ tuɔɔk kɛ kɛn pa̱nykiɛn ɛmdiɛn ɛ ɣöö go̱o̱r kɛ jɛ ba lar rɛy lɔɔkä mi nan kɛɛliw ca dä. Go̱r kɛn ɛ puc ɛ ɣöö ba lar ɣöö rɛy lɔkä mi naan ca dä. By all means, go̱r kɛn ɛ ɣöö nɔmɔ ba lat ɛ kɛn. Cɛ kɛ min ci kɔn diaal a ŋa̱c in tämɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee diɛn ɛ dan ɛ ca dee kui̱ bär kui̱ mɛ. Cɛ jiɛn ɛ tämɛ la ɣöö ca nyɔk kɛ moc kɛ mäc. Cɛ jiɛn ca nyɔk kɛ moc kɛ jɛ kɛ mäc, ca wee jɛn bikɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ rɛy, bikɛ wä kam kui̱ Gambɛl. Ba nuɔ̱ɔ̱ri Gambɛl ɛ ti kɔn kɔ jɛn ci report kɛ jiɛ. Ca kä jiök kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn ɛ te kä kɛm mi ca kä bɛ moc kɛ mäc ɛ kumɛ SPLA-IO mi la kac. Ala ɣöö jɛn tëëkɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wec Dɛɛŋ. Wec Dɛɛŋ ɛmɔ tämɛ ca target, ca nɛy tëë kɔn tëë te dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä rɛy bär. Nɛy tëë kɔn ɛ ca la rɛy bär ɛ kɛn tin dee kulɛ bä rom kɛɛl kɛ ma wi̱c Lɔw. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi cɔal duɔ̱ɔ̱p kua ŋɔl ɛmɛ. Ca kä nyɔk kɛ mi rɛp kɛ kɛ mɛ tämɛ ca kä jiök wiakɛ. Ba tak ba lat ɛ kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Wec Dɛɛŋ. Wec Dɛɛŋ ɛmɔ ɛ thiŋ tëë dup dhɔr mi cɔal kɛ Gambɛlɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te Wec Dɛɛŋ, bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö rɔy ɛmɛ, ɛ jɛn nan ɛ lat kɛ kɛn ɛ tämɛ. Ca bär diaal ni kɔn i̱ cɔal kɛ bär jör. Kɛ kɛn i̱ ca nyɔk kɛ mi ca kɛ moc kɛ mäc. Ɛ kumɛ SPLA-IG. Ɛ jɛn kumɛ Salva Kiir Mayardit mɛ kɔn ɛ lat mɛ dan ɛ ko̱r ɛ dan ɛ nyin mɛ tuɔɔk kä Gambɛlɛ cɛ tuɔɔk baaŋ. Kɛ kɛn ɛ tëë kɔn ɛ moc kɛ bär kɛ mäc ɛ kɛn. So ruac mɛ la̱r jɛ ji̱ Köpɛ ɣöö ta̱yɛ kɛ li̱eŋ thi̱n ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛnan cɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p kua ŋɔlɛ. Mëë cia kɔn ŋa̱c mɛ dan. Ɣöö ɛn tämɛ ca nyɔk kɛ moc kɛ dee ma wi̱c Lɔw. Ma wi̱c Lɔw cɛ jiɛɛn, cɛ wä kɛ raar. Ala nɛy tin kɔn tin ben nɛ kɛ rɛy yɔ, tin tekɛ gar ma luet, kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wän Nyääk. Ala ram ɛnan cɔal Wän Nyääk kɛnɛ gar ma luet ca kɛ nööŋ kɛ car car la ɣöö kɛn bä bi teni kɛn kɛ gat dhɔl ma bo̱r. A wa ma bo̱r ɛ dee dhɔli, a wa ɛ dee mi ka̱n ŋi̱eec. Ala ɣöö cɔal kɛ jɛ dee in bo̱r. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wa ciɛ dee ni cɛ kɛ dee luäŋ bɛ kä manage. Min ca ŋa̱c kual dee ni kɛ rɔ̱diɛn ca gar da̱a̱r ɛ kulɛ nyɔk kɛ luc jɔw. Anɔmɔ ɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn, lakin duɔ̱ɔ̱p ɛ di̱t ni jɛn tekɛ dee, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi tekɛ ma wi̱c Lɔw. Nɔmɔ ɛ secret mi go̱o̱rä bä la̱r yɛ, yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ Köpɛ ɣöö yɛn ɛ dɛcni, kä bia tekɛ ŋäc mi gɔaa ɣöö nɔmɔ jɛ a lɛ rɔɔdɛ nɔn täämɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p wec Kiɛɛr, kä jɛn go̱o̱r kɛn ɛ lɔ̱ŋ ɣöö bɛ tuɔɔk. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn ɣöö kɛn pan ci nɛy ti kuɔr, nɛy ti 1500, cikɛ jiɛɛn dhɔr mi cɔal kɛ Iräŋ. Nɛy tɔ̱tɔ̱ wa jiɛc kɛ kɛɛl kɛ dëëcni kɛ ji̱ National Security, cikɛ jiɛɛn kä Räŋ, ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn nööŋ kɛ kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Paloc, cikɛ cop, cikɛ ben kä Paloc. Bikɛ bä röm thi̱n kɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ, kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn ca kuany ti wëë kä Lo̱ŋ Cuk. Nɛy ti kuɔr, nɛy ti 1500 la dee mɔ ca naŋ dhɔr mi cɔal kɛ Iräŋ. Naŋ kɛ jɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ya. So naŋ kɛ jɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn, gat tɔy diɛt, no, gat tɔy diɛt. Don't interrupt me. Cuŋ interrupt, okay? Cuŋ interrupt. So ruac ɛmɔ ca lat ɛ kɛn, ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn, cikɛ jiɛɛn, ci na cikɛ ka̱c raar pan, cikɛ cop kä Paloc te ruac thuɔɔdan. Kä nɛy tɔ̱tɔ̱ kä nɛy ti kɔn ɛ wäk dhɔr mi cɔal kɛ, wäk ɛ kä Lo̱ŋ Cuk. Yɛn ji̱ Lo̱ŋ Cuk bia te jiɛn kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö dee dun ja ben. Bä kɛ kɛɛl kɛ Puɔl Naŋ, Puɔl Naŋ cɛ jiɛɛn ɛ la ɣöö jɛn bikɛ bä ro̱ŋ ɛ jɛ kä Paloc. Puɔl Naŋ jakä bɛ ro̱ŋ ɛ kä Paloc. Jɛ ruac in ca lat ɛn ɛmɔ ɣöö kɛn bikɛ röm kɛ Puɔl Naŋ kä Paloc kä bikɛ bä jiɛɛn wäk ɛ ni kä Lo̱ŋ Cuk ba ko̱r ba wä tɛɛr ɛ kɛn. Ba ko̱r ba wä tɛɛr ɛ kɛn. So ko̱r mi wa wä tɛɛr ɛ kɛn kä Paloc, lat kɛ mi ciek kɛ min ca lat rɛy lɔɔkä kɛn. A jɛ reason ni la̱r yɛ ɣöö kɛn ɛ ti ti tɛ kɔn ɛ ku yɛn kɛ mɛ la̱r kɛ jɛ ɣöö ba kɛ gɛr kɛ dup da̱a̱rɛ wä ni dan. Kɛl ɛ dun tɛɛr. Mëë ci tuɔɔk kɛ ŋɔɔk lual ɛ yak. Kɛl ɛ jɛ dun Paloc ɛmɔni. Mi luni ɣöö ji̱ Lo̱ŋ Cuk. Ji̱ Lo̱ŋ Cuk kɛnɛ ŋɔɔk lual ɛ yak. Kɛ kɛn tëë kɔn tëë wuɔc kɛ gar da̱r rɛw kɛ mɛ wuɔc kɛ wuluny kɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛ jɛn bala diɛn. Ba bi nyɔk kɛ mi cuɔp kɛ jɛ kui̱dɛ diɛn ɛmɛ. Ɛn tämɛ cɛ ku pɛn guäthdɛ ɛn ɣöö ca nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ nyɔk kɛ mi naŋ kɛ kɛ kä cikɛ wä. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ naŋ ala ɣöö kɛn ka dup. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Lo̱ŋ Cuk. Ta̱yɛ jiɛn kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛ rɛy mi kɛɛliw damɛ dee rɔɔdɛ thieekä. Ɛ rɛy mi kɛɛliw yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö damɛ dee rɔɔdɛ thieekä bia tekɛ ko̱r. Ɛ jɛn ɛn nɛn tämɛ la ɣöö kualɛ tok dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ jɛn bɛ yɛ kulɛ gär kä bɛ yɛ rɛɛ däär. Cia rɔ bi lɛ luäŋ kɛ mi bia rɔ tekɛ damɛ. Lakin kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc ɛŋu dɛ kän duɔ̱ɔ̱r cop guäthdɛ. Yɛn nɛy tin diaal tin kɔn tin wëë gua̱a̱th ɛmɔ. La̱thɛ jɛ lät ɛn tämɛ ɣöö jɛn pa̱nykun. Muɔcɛ dup kɛ naath tin kɔn bi damɛ dun bɛ ro̱ŋ kɛ jɛ. So duɔ̱ɔ̱p ɛnan cɔal i̱ duɔ̱ɔ̱p Paloc ɛn tämɛ ci ji̱kɛ cikɛ ka̱c raar already. Cikɛ jiɛn kä ŋa̱t kä ɛn dee inan ca naŋ cɛ cop kä Paloc already. Pla tha̱a̱ŋ dee imɛ dɔ̱diɛn mi ca nööŋ ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min kulɛ te kɛɛl kɛ Puɔl Naŋ. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn go̱o̱r ɣöö ba la̱r kɔn kɛ kui̱ kä tin diaal tin kɔn in go̱o̱r yɛn kɛ ɣöö bia liɛŋ kɛ kui̱ security. Min lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy dhɔaaran. Ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ cɔal duɔ̱ɔ̱p Akobo ɛmɛ. Ci nɛy tin kɔn in tekɛ ma wi̱c Lɔw cikɛ kac raar kä kɛn bikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Lil Kuaŋɔl. Bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Lil Kuaŋɔl ba jɛny ni rɛy lɔɔkä kɛn ba jɛny ni Köpɛ wi̱i̱ Kiɛɛr. Nɛy ti ti wee ti kɛ duɔ̱ɔ̱p a lo̱o̱c cikɛ ka̱r a ruɔɔdɛ di kɛ nɛy ti diaal ti kɛ nɛy tin kɔn a ba yɛ kulɛ gärɛ kɛn. So go̱o̱r ni wä bia tekɛ ŋäc yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ɣöö te yɛn kɛ ko̱r mia benä. Naŋ jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl kä bia gua̱th diaal kɔn in guic yɛn kɛ ɣöö jɛn dee yɛ to̱l kɛ jɛ bia kɛ cok ga̱. Ga̱ kɛ kän gua̱a̱thdɛn kän ni cok pla ɣöö mäc tin kɔn in tekɛ ji̱ kumɛ kuec cam ɣɔaa dhɔr mi cɔal kɛ Akobo County. Cikɛ tekɛ meeting pan kɛ kumɛ wec kä South Sudan kä cikɛ agree tin ɣöö jɛn ba kä woc. Mäc ti ciek di bam ni ti kɔn ti kä Akobo ti tekɛ ji̱ UNMISS kɛnɛ mäc kiɛn ti ti kɔn yɛn ni ti kɔn ti piny. Ca kä jiök kɛn pa̱nykiɛn ba kä woc kä Akobo. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba kä nöŋ Bor. A wa ba kä woc kä Akobo ba kä nöŋ Bor. Kä cikɛ agree kɛ kɛ ɣöö kɛn ba la̱t ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Nɛy tin kɔn bi ben dɔ̱ŋ bikɛ cop kä kɛ soon. Ruac ɛmɔ jɛn ɛn a gör wa ba lat kɛ kui̱ kä tin kɔn ca sɛt a ji̱ tɛ̈r ciɛ nɛy ti kɔn a kual cɔl ji̱ kumɛ. SPLA a ji̱ kɛ näk nɛn ti kɔn cɔal kɛ ca. Mi dɔ̱ŋ diɛn a bä ben thi̱n ɛ warɛgak ɛmɛ cia nɛn ɛ warɛgak ɛmɛ diɛ wä jɛ ci riwdun ti ŋuan ni kɛn cia jɛ nɛn kä social media. Ca cia kɛ platform ni kɔn diaal ti ŋuan ni kɛn lakin tëëkɛ ti tɔt di gör wa bä ruac thi̱n. Kä tin kɔn a bä ruac thi̱n bä ruac kɛ kui̱ nɛn diaal kɔn thi̱n nɛn kɛ warɛgak kɛ ɣöö jɛn ba translate kɛ kɛ ciɛ ba la̱r yɛ ɛn luɔt warɛgak kɛn ɛmɛ. Ti diaal ti ti kɔn lat kɔn kɛn tämɛ ci ti kɔn lat kɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɣɔn ɛ jɛ puc derɛ ŋuan ni derɛ kä ga̱a̱. Warɛgak mɛ ɛ warɛgak mi ca gɔr ɛ commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Ayod County mëë ci naath nä. Warɛgak ci nɛy ti 27 cikɛ nä kä naath mëë dan ŋäc kɔn kɛ 25, but tämɛ cikɛ la 27. Gua̱n but ɛ kɛl ɛ dan ɛ ca gɔr ci yiëëd ɛ jiɛɛn. Pla ram kɛl mɛ ca ɣɔw kuany piny kä kɛ nɛy tëë diaal ɛ kɔn naath cikɛ la 27. Warɛgak ɛmɛ ruac nɛn cɛ lat thi̱n ɛ wur ɛmɛ i̱ jɛn cɛ bä raar ala ɣöö cɛ min ca lat ɛ kumɛ. Min tekɛ wur mi cɔal kɛ Tito Biɛl Wi̱i̱. Cɛ lo̱. Jɛn gaak ɛ jɛ pan ala ɣöö cɛ condemn ɛ min ca lat ɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ. Lakin kɛ ɣöö jɛn kuël ɛ kum ni waŋ naath yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuääri. Go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi no̱o̱ŋ warɛgak ɛmɛ raar ɛ leŋu. Kɔn ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö kɔn canɛ buɔ̱m kä social media kä lat kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Kä lat kɔn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan nɛy tin kɔn la ŋa̱c kɛ cuŋ nath ɛ kɛn ti la cuŋ kɛɛl kɛ ji̱ cuŋni cuŋ kɛ kɛɛl kɛ kɔn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣän a jɛ rieth ɣän a bëë kɛ wur ɛmɛ raar min gɔ̱rä ni warɛgak ɛmɛ. Tin diaal ɛ kɔn ɛ cɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ka̱a̱cni kɛn diaal thil rɛydiɛn thuɔ̱ɔ̱mɛ te thi̱n. Warɛgak ɛmɛ ba tɔ̱w kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Ce̱tkɛ min tɛk kä social media ji̱ ram mi biɛ jiɛ wä bä biɛ wä jiɛ kä biɛ wä ri̱i̱t. Ba tɔ̱w kɛ rɔɔdɛ kɛɛl kɛ jɛn ɛ document ni bumbum. Ruac nɛn cɛ kuɛn thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ cɛ kɛ yio̱o̱th piny ɛmɛ ni nɛy tin kɔn ni ca nä. Laarɛ jɛ naath kɛ nɛy da̱ŋ 16 kä na mëëdan ca nɛ ŋa̱c kɔn diaal. Ca nɛ ŋa̱c kɔn diaal ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kä nɛy tëë kɔn nɛy ca nä kɛ nɛy ti 25. Lakin min la thok kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min cɛ wä da̱a̱k ɛn tämɛ ruac yɛ dan ɛ lar kɛ ɣöö ɛ naath cikɛ näk kumɛ min te kä yɔt. Kɛn pa̱nykiɛn ɛ näk kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ tɛ̈riɛn. Ɛ wa i̱ revenge killing jɛn ɛn tämɛ jɛ ruac ɛmɔ ci wä jɔɔc ɛn tämɛ ɣöö jɛn cɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛ kɛn Agwelek kɛ ɣöö ca cɛ lar rɛy warɛgakä. Ɛn ɣöö ci Agwelek force cikɛ jiɛɛn gua̱a̱th mi kän kuääriɛn tekɛ ŋäc thi̱n. According to the ruac cɛ gɔ̱r kä history. A jɛn Agwelek force cɛ jiɛɛn cikɛ wä kä kɛn pa̱nykiɛn ca nath ca kɛ wä nääkɛn. Ala wä cɛ confirm. Min bä kulɛ lar ji̱ ji̱n commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Ayod County. Kɔn diaal nen kɔn kɛ warɛgak mi no̱o̱ŋ ri̱th ɔn mɛ raar ŋäcnɛ yɛ wä ci ji̱ kuɛ cam wa cikɛ riet kä kɛn ca ŋa̱c kɛn wä yɛn näk yɛn naath. Ɛn lia̱a̱ mɛ kuur yɛn ɛ ji̱ ram ŋäcnɛ yɛ gua wä ji̱n ɛ mɛ cɔl naath. Yɛn naath diaal in kɔn in li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ tin kɔn la nɛy ka li̱t yɛ kɛn gua̱a̱thkiɛn jɛn ɛ cɔl naath ni kɛ makarpon. Mur ni wä walɛ bɛ bä ruac ɛ la wä jɛn puɔ̱nydɛ cärɛ mi bɛ ben bɛ li̱w kumɛ ci kumɛ cɛ civilian kɛ cɛ kɛ nä kä jɛn ɛ mɛ cɔl naath. Puɔ̱nydɛ jɛn ɛ dan ɛ ca ja̱ ɛ puɔ̱ny ɛ wurä mi cɔal kɛ Biɛl ɛ Tito Biɛl. Cɛ ja̱ wä ji̱n wä cɔl caap bɛ tekɛ duɔ̱m mi ben ɛ kɛ rɛy kɛ wä caap cikɛ jiɛɛn kɔɔriɛn kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn. Pil ku wee nɛn kɛ wä pil kɛ rɛy wec kä Ayod County ca ŋa̱c kɛn wä cikɛ caap cikɛ nɛɛkiɛn. Kä gua̱n ɛn ci caap cikɛ wä thi̱n luäŋ caap rɔ̱diɛn kɛ ga̱ŋ. Ɛ ji̱n ɛmɛ dan ɛ jiök kɛ wä wä cɔl naath ɛ ji̱n ɛmɛ cɔl naath kä makarpon. Cur kɛ wä cɔl ni kɛ tëëd ɛn ɣöö kɛn bikɛ ben kɛn civilian ciɛ caap ciɛ kɔn ɛ kual ɛ bänä. Ɛn ɣöö ba kä yan ciɛ ba kä näk ɛ näk ɛnan. Ŋa̱ckɛ jɛ gua̱a̱ nɛy ti ŋuan ni kɛn mi luni ɣöö ciap luäŋ ɛmɛ bia kum. Yɛn ɛ nɛ ku ciap luäŋ ɛmɛ bia kum. Ca ŋa̱c ɛ nɛy diaal ɛ ɣöö ti diaal ɛ kɔn lat yɛn kɛ kɛ ka̱a̱cni kä ka̱a̱cnikun cɛ thia̱k ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bikɛ pɛn wi̱i̱dun ɛ la yɛn. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn cia warɛgak ɛmɛ cia jiɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛ gua̱n kayɛ. Ɛ gua̱n kayɛ ɣɔn ni jɛ kämɛ rɔɔdɛ raar rɛy kɛnɛ mɛ kä ɣɔn ni jɛ wee jɛ ni ba lar in kumɛ kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ caap kuäär jɛn ɛ kuäär caap. Yani mi ɛ commissioner dhuaar ɛ kuäär caap. In kumɛ kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ caap ciek kɛ mɛ ca kɔn kaŋ i̱ ca nɛy ti kɔn ɛ nak kɛ caap ɛ kɛn i̱ ca kɛ yɛn kɛ kay. Ɛn warɛgak kä raar kɛ wä ba kulɛ wee in kumɛ mi te kä a yöt kɛ wee kɛnɛ gaak kɛ ji̱ yöt i̱ jɛn i̱ ŋot ɛmɛ kuɛ caap kuɛ kɛ protect. Kä jɛn ɛmɛ wä cam no̱o̱ŋ raar. Commissioner mɛ jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ɛ näk na. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Tito Biɛl kɛ kɛn dee kɔn ɛ nak kɛ naath ɛ kɛn. An ŋäc kɔn diaalɛ. Mun ni ɣöö tämɛ kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ kɛn ci kui̱ cam wa kɛɛliw ca gaak kä ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ca ŋa̱c mi lat kɛ kɛn ti ti ɣöö ciɛ mi gɔaa kä ca rietdiɛn ɛ dan ɛ ca lat ɛ kɛn ilɛ biɛn ca fulfill. Kɛn pua̱nykiɛn la ɣɔn kɛ jɛ ɣöö dee kɛ bä raar dee kɛn tin diaal ɛ kɔn ɛ ca lat dee kɛ bɛ denied. But cɛ la too late kɛ kɛ. Warɛgak nɛ a nak kɛn kɛ dee 22 jɛn kuɛl respond pan kɛ dee 26. Mi ci wee guiy jɛ. It doesn't make sense. Ciɛ kuäär mi la kuäär ca jɔɔc ɛ ɣöö jɛn ram mi na näk naath. Mi ni ɣöö yɛn i̱ diaal kɔn cia warɛgak ɛmɛ cia ji̱. Ram mi dɔ̱ŋ mi biɛ ri̱t kä biɛ guiy ɣöö okay kuäär ɛmɛ jɛn bɛ gɔaa kä lät ti̱ti̱ kä ɛ kac kä jɛ. Ku pär tini jɛn kä go̱o̱rä ni jɛ ko̱ jɛn puɔ̱nydɛ ba wee ŋu känɛ riak ɔ. Jɛn bɛ bä riak kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn ram mi lät ŋɔaani. Caap tëë kɔn tëë ca näk kɛn ɛ jɛn plan diɛn ɛ tekɛ kɛ mëë ca lar kɛ ɛn ɣöö banɛ kɛ näk ɛmäni man pɛlɛɛkni. A gɔlɛ kɛ rɔ pär kɛ mi jɛ yɛ baŋ ci dee laskɛrɛ mi dee jiɛn. A dee raan wä pär kɛ mi na jɛ ka̱n a ka̱m ɔɔda cɛ dee tuɔɔk. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wi̱i̱ni kɔn diaal mäni nɛy diaal kɔn ci wä duel gɔ̱rä ŋa̱c kɛ luɔtdɛ kɛn. So ji̱ ɣöö yɛ yɛn nɛy diaal kɔn cia warɛgak mɛ cia jiäkä jɛ puɔ̱nydɛ kuäär in cɛy-tan. Kɛnɛ mäthdɛ ni biɛl wi̱i̱. Ci nɛy yɛ bi päl. Kɔn ci nɛy yɛ bi päl ciek kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tin diaal kɔn nɛn nɛy mi lät yɛn. Ci nɛy yɛ bi päl. Ŋot i̱ ciek cieŋ ciek gua̱r warɛgak ci ram mi ci blindfold ci ram bi waŋdɛ kum. Cɛ la too late kɛ yɛ kä nɛy tin diaal kɔn i̱ cianä. Ɛ wänä kä gaat ti kɔn ŋot ɛ bia consequences bia face. Ŋot ɛ bia consequences bia face. Thilɛ ram mi bia blindfold kä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ca ba yöt. Ŋot ɛ still. Ŋot ɛ still. Bakɛ kɛ thiec ɛ ɣöö mi näk kɛ leŋu kɛ nɛy ti kɔn. Caap tëë kɔn tëë wi̱i̱ cɔl. Caap tëë wi̱i̱ cɔl i̱ ji̱n. Ci rɔɔdu bi luäŋ kɛ mi bi rɔɔdu ga̱a̱k gua̱a̱p ci rɔɔdu ga̱a̱k thi̱n ɔ. Ci rɔɔdu bi luäŋ kɛ mi bi rɔɔdu ga̱a̱k gua̱a̱p bi rɔɔdu ga̱a̱k thi̱n ɔ. Warɛgaknikun diaal kɛ ka̱a̱cni. A ji̱n ɛn yɛn ɛmɛ jiök kɛ kɛ ɛn nɛɛkiɛn kɛ ji̱ midia nɛɛkiɛn ɛ ɣöö bia raar. Ɣɔn kɛnɛ dee kɛn kac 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 mi ci rɔɔdu luäŋ. Wekɛ yɔ̱ɔ̱th piny män nɛy ti kɔn i̱ ca näk kɛn. Nɛy ti kɔn i̱ ca näk cikɛ mɔlä kä cikɛ jiök. Ji̱n kɔ mi ci na a ji̱n an tith rɛydu cuet mi näk ca bɛ wi̱i̱ kɛ cɔl i̱ ji̱n. Ca ji̱ ka̱m ɣɔɔda gar guur ni Tito Biɛl. Ca ji̱ ka̱m ɣɔɔda gar guur wërɛ wä cɔl kɛ ciɛ wä pɛl kɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ji̱ kɛ ni ji̱n kuääriɛn. Curɛ kɛ wä pɛl kɛ ciöt gatdä mi luɔ̱thkɛ rɛy dhuaar. Ŋa̱ckɛ jɛ history nɔmɔ ca gɔ̱a̱r piny nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ca gɔ̱a̱r piny nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Mäni ni yɛn mëëdan ɛ cia yɛn kä thilɛ a guɛlɛk mi dee ɣɔt mi dee raan pär kɛ mi nɔɔc jɛ lɔrä ba. So warɛgak mɛ ruacɛ kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Jɛn ca dolɛ ca nɛn. Kɛn diaal ca dolɛ ca nɛn. Näk na nak kɛ naath kɛn kä Jɔŋlei. Cɛ gɔaa puc ɛn ɣöö ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a ɣöö ca rɔ kap köl. A ca kä moc kɛ pursa. A ɣöö ca kä moc kɛ pursa ji̱ a ɣöö cɛ gɔaa kɛ gɔy mi di lɔ̱ŋ. Ley mi cɔal kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ la tolɛ. Nɛy ti na cuɔ̱ɔ̱ŋ la tolɛ. Mɛ nɛn yɛn ɛmɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ la tolɛ kä cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ca wä lat kɛ duun cuɔ̱ɔ̱ŋ ca lɛ rup rup. Nɛ mɛ duŋ mi ci ji̱ a ɣöö ka̱n cäŋɛ danɛ ca lɛl kɛ pulus ɛ di̱t ɛ danɛ wee kɛ kɔn. Energy ɛ jäl kɛ a ɣöö. Mi jɛn ɛ tämɛ. Ci kumɛ mɛ jiääk mɛ cɛ dee jɔɔy. Kumɛ mɛ jiääk mɛ cɛ dee jɔɔy. Derɛ wä lar jɛ run ɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ca na näk ɛ rebel kä dee nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kui̱ cam wa kɛ kui̱ cam wa cäŋ, ɛ cäŋ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä cɔal i̱ rebel. La kɔn ji̱ moc kɛ riɛk. Mi ca ji̱ cɔl i̱ rebel, ca ji̱ ŋa̱l a war kɛ cäŋ nɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛn tämɛ, cɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ human right, cɛ kɛ moc kɛ ɣöö kɛn ca waŋdiɛn ca lɛp. An ci rɛy tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ a ɣöö gua̱n diaal kɔn to̱thi̱n kä Pangak, ɛ wäni dhɔr mi cɔal kɛ rɛy lɔɔkä. A ɣöö nan tekä Pangak ɛ wäni rɛy lɔɔkä, cia lan mi gɔal ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö cia Salva Kiir Mayardit cia nyuɔth ɣɔw kɛnɛ nɛɛkɛ. My friend, ɛn bä kulɛ lar ji̱ gɔaa ji̱n commissioner an jiääk na. Commissioner an jiök. Mi näk gaat tin kɔn kɛnɛ maar kɔ ti kɔn ɛ ci näk. Ŋot ɛ yɛt, thilɛ mi cia ni nɛn. Ŋot ɛ yɛt, thilɛ mi cia ni nɛn. An ka̱a̱cnikun diaal kɔn lät yɛn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn diaal bia kä thony, bia thonydiɛn bia go̱r jiath. Thilɛ ram bia lo̱ŋ bia blindfold. Canɛ wä ni thi̱n. Canɛ wä ni thi̱n. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱r a bä la̱r yɛ warɛgak ɛmɛ yɛn i̱ diaal kɔn kɔr kɛ warɛgak ŋa̱c jɛ wä kɔn diaal banɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ banɛ ŋa̱c. Lakin ɛ duɔ̱p kɛl mi la̱t kɛ tin diaal kɔn la̱t kɛ kɛn kɛ wä ba wä wec ci kuäär wec cɛ bä raar cɛ caap kɛ cɛ kɛ ɣɔr ɛ kac. Ca mi ɣɔr ɛ kɛ derɛ kɛ ɣɔr ni kɛ dee 23. Ca na ni kɛ dee 22 derɛ bä raar ni cäŋ ɛ dan immediately ni cäŋ ɛ dan derɛ respond. Derɛ respond kä nɛy tëë kɔn tëë na kɛ caap ɛ kɛn kɛ näk ɛ jiääk ɛ dan dee ca ŋot män ɛ gan mi duŋ ti̱i̱t ɛ kɛn. Kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ la kä sijin. Right now dee kɛ te kä sijin. Mi ɛ kuäär mi cɔal i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ram kɛl kɛ ɣöö ɛ plan dɛ. Cuɛ na cɔl i̱ jɛn ni kɛ microphone. Ɛn tämɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ŋi̱c kɛn ɛ ɣöö bi duer cɛ pɛn go̱o̱r dɛ ca wä jiö luny rɔɔdu. Bi rɔ luäŋ kɛ luɔ̱ny ni ci rɔ bi luäŋ kɛ luɔ̱ny. Ma ci rɔ dee bi luäŋ kɛ luɔ̱ny. Ci rɔ käm ni kä ruaadu. Min bä lar ji̱ gɔaa ci rɔ bi luäŋ kɛ luɔ̱ny. Bia kä ka̱a̱c ka̱a̱c ni kun kä jɛn cikɛ pel. So ruac mɛ jɛn a lar yɛ yɛn ɛ ci naath bi warɛgak kä nɛmɛ ram mi ciɛ jiɛ biɛ cu ŋa̱c ɛ gɔaa wä jɛn ta̱a̱ na lätdɛ ni rɔɔdɛ. Kɛ kɛn plan kiɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn i̱ ri kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a ji̱ kumɛ mi ci pel. La kumɛ gua̱n i̱ tekɛ pampa. Min yɛn ŋɛ ni ji̱ kɛ la wä kɛn teni kɛn gär gär ɛ wec kä Jubɛ la da̱a̱ nakä rɔ kɛ rɔ. Kä ja̱a̱ŋ ma kukɛ kueer gua̱a̱ kueerä kɛn kärɔɔdiɛn a te ji̱ pëël. Kukɛ te ruc ruk cär la cär kɛ kɛ rim ɛ la rɛy dhal. Ti lat kɛ kɛn rɛy dhuaar kä Jubɛ South Sudan kɛ nyin buari. La ɣɔw da bak ni ciaŋ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn la guɛc kɛn ɣöö dee na nyieny ni ɛn thiaŋ ni ɛn kɛ la ɣöö tekɛ kä tension in jiääk. Go̱rkɛ ɣöö ba rɔ näk kärɔ̱ kä ji̱ mi̱eth. Ci duniɛn kɔ pɛth lakin ciɛ jɛn bä lä thok thokdä ni pi̱u thokdä ni kuɛm kuɛm. Kä thokdä gääth thɛmɛ latdä thi̱n ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔmɛ latdä ɣöö ca nuäärä nä jɛn ɛ latdä. Kä bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ nɛmɛ ciɛ mi banɛ päl. Canɛ bi päl gua̱thni diaal kɔn tɔ̱ kɔn thi̱n ti̱ti̱ kä kɛn kɔn go̱rɛ wä ba la̱r yɛ ɛn ɣöö kɛn plan kɛn tɔ̱tɔ̱ tin kɔn lat kɛn tämɛ nɛy ti naath. Kɔn Division 20 ta̱nɛ jiɛnä kɛ lät ti kɔn lät kɔn kɛ. Kɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛ kɔn ji̱ lo̱ŋ cuk. Dup diaal ɛn kɔn guiy yɛn kɛ wee kɛn pa̱nykiɛn ka̱n yɛn buɔyɛni. Muɔyɛ rɔ ba rɔ go̱rɛ rɔ ba yɛn i̱ cali. Rɔ ma yɛn i̱ cali go̱rɛ kɛ. Rɔ ma yɛn i̱ cali go̱rɛ kɛ. Cuarɛ go̱rɛ rɔ ma yɛn i̱ pɛɛni tin tiɛn kɔn no. Tɛkɛ cali di̱t tiɛ ben tiɛ bi baknä lo̱ŋ cuk. Ta̱yɛ jiɛn jiɛn a wec in di̱i̱t wec jak ki̱i̱r. Wec jak ki̱i̱r la ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ ŋa̱mɛ jɛ bɛl. Ŋa̱mɛ jɛ bɛl in gua̱a̱th ɛmɔ ka benä. Ala ŋɔɔk lual ɛ yak tëë ca lar ɛ Ŋundɛŋ. Ji̱n tëëkɛ riet ca lat ɛ Ŋundɛŋ ɛn. A wa tëë riet mi ca lat i̱ wa yiëth ɛ ki̱i̱r yam. Yɛn tiɛmɛ jɛ gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɛ wa yiëth ɛ ki̱i̱r yam. I̱ yiëth ɛ ki̱i̱r wa ki̱i̱r i̱ yiëth yam. I̱ bi yam bɛ riet. Latdɛ jɛ. Ci gua̱a̱th cop kɛ gua̱a̱th ya̱a̱ŋ ɛ lar kɛ ɣöö ba yiëth la lar kɛ jɛ di history nɔmɔ kuec jɛ. Ca bɛ liŋ cäŋ ɛ dan tɛ ram mi ciɛ kɔn la̱r ŋä. Mɛ run ɣöö ji̱n jak in di̱i̱t ŋa̱m kɛ bɛ lɔp kɛ gua̱a̱th ɛmɔ lip kɛ ŋa̱c jɛ thi̱n bi wany. Ŋa̱m kɛ kɛ many tam ni diaal dɔɔn mi di̱i̱t läthni ɛ ma̱a̱c nyuuri ni gɔaa. Jak in di̱i̱t nyuuri gɔaa lɔŋ Cuk County. Ŋa̱c jɛ thil mi bi yɛ däk ca yɛ bi joy ca yɛ bi joy ɛ kɛn ka benä. Ala ɣöö ja benä wur nanɛ cɛ nyin kɛ la̱th däärɛ. Wur nanɛ nyin kɛ la̱th däärɛ mi cɔal i̱ Puɔl Naŋ. Puɔl Naŋ ŋa̱c jɛ gɔaa kɛnɛ wur mi cɔal kɛ wur luny mɛ cikɛ kän cieŋ ɛ da̱r rɛy lɔkä. Nöŋɛ ni kɛ wä bakä bɛ nä bakä nä rol ki̱i̱r ka kɛ. Bikɛ nä ki̱i̱r. Kɛn bikɛ nä ki̱i̱r. Ka benä kɛnɛ wur mi cɔal ɣän kä ci loc jɔw wuni cikɛ bi loc jɔw. Jɛ ruac nan go̱o̱rä bä lar yɛ ruac mi ciek kɔn jɛn plan diɛn kɛɛl yɔn tämɛ ŋän bä ben kä fundraising. Ŋa̱c jɛ bia rɔ bar kɔ cia cuc nɛy ni na. Division 20 biba. Division 20 ŋäc yɛn lät lät yɛn ɛ. Yɛn kɛ yɛn ji̱ köör. Kä kɛn yɛn ji̱ köör in kɔn yɛn yɛn buɔ̱ɔ̱t. Mi luni ɣöö ko̱r tɛɛrɛ yɛn. Ko̱r tɛɛrɛ yɛn yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Division 20 gua̱n in diaal guiy yɛn a thi̱n. Ni kä man ni kɔn. Man ni kɔn tɛɛr kɛ ko̱r kɛn kɛ pal man ni kɔn. Tɛɛr kɛ ko̱r kɛn kɛ yomini cikɛ wä läni ma ram mi ci resign i̱ läni. Ram mi ci dee go̱r dee retire cɛ bi loc lät cɛ loc kä yomini. Kɛ duŋ ko̱r ɛmɛ kɛ duŋ gan. Mi luni ɣöö kɔn te kɔn kɛ fundraising nɛn yɛn ɛ tämɛ jaa thi̱n ca tuɔ̱n mɛ nan kɛ Australia. Bä bä raar kɔ ji̱n gua̱a̱r mɛ nan ti thi̱n ji̱ ram mɛ nan ɛmɔ bi ciötdu biɛ lar. Lär ŋä ciötdu kä bi nɛ cu jiök ɣöö luakä nɛy tin kɔn ca wä na dɔɔrɛ kac ni mɔr leni. Kɔn kɛ kac ni mɔr leni ti a jäl dɔɔr nɔ lakin kɛ wa̱a̱n kɔn cɛ ca pa̱ny ni kɛn mɔr leni tekɛ kɛɛl kɛ kɔn mi gɔaa tekɛ kɔn. Mɔr leni tekɛ kɛɛl kɛ kɔn. Mɔr leni tekɛ kɛɛl kɛ kɔn. Thilɛ kɔn riɛk kɛ mɔr leni ni ma wi̱c lɔw wee mɔ wi̱c ɛ ba lɔw ni piny mi wee wä kui̱ läni. A ca cɔal i̱ thi̱n ma wi̱c lɔw cɔal kɛ jɛ ma wi̱c lɔw kä ba wi̱c ɛ wä ŋuɔ̱r wä lɔɔkä ja wee nɛ la wä wɛkɛ wɛkɛ köp ɛ ku wä. Bɛ wä jiɛ mɛ rɛ thi̱n ɔ. La̱rä ni yɛ läärä wä wä tɛkɛ kac ni ti ca nɛ kɔn ca kɛ nääk kɛ na tämɛ cikɛ cu gak däär. Cikɛ gak däär ciɛ mari la ji̱ buɔ̱ɔ̱n kap kɛ män. Ji̱ buɔ̱ɔ̱n tin kɔn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱dɛ kɛn jäpɛ mɛ pay nanä kap kɛ män. Tɛkɛ gaat ti rɛɛni ti ca ciɛ mani kɛn na ca kɛ nääk lɔ̱ŋ kɛ kɛn waan. Go̱rkɛ ɣɔ̱k kɛ kɛn. Mëë ci ko̱r ɛmɔ mëë cɛ röm ɛn tämɛ cɛ wa̱a̱ mi ci kɔn wä nyɔkɛ mëë ci kɔn ŋa̱a̱. Ciɛ ko̱r ɛmɛ tekɛ kɔn ni wän ɛmɛ tekɛ kɔn ni wän ɛn tämɛ cɛrɛ mi di̱t ni jɛn canɛ lat koc ni cieŋɛ dan ɛ cɛ nyieny kän kɔn ɛ päl ɛ contribution. Lakin ti di̱t kɛ gaat tin kɔn ɛ kap kɛ män. Please gua̱a̱r di mi ti thi̱n ɛ nɛn ɛ ŋä thi̱n ɔ. Nyimaar kä dämaar ma di̱ndä kä cɔwdä. Gua̱n gaan kä ma tɔɔdɛ nɛɛn ɛmɔ. Kɔn diaal banɛ raar manɛ tɛɛni kɔn. Lanɛ fundraising ɛmɔ kɛ kui̱ gaan ti kɔn kɔ jɛn. Ba kɛ kulɛ wä moc kɛ damɛ tɛk kɛ damɛ mi̱a̱ la̱t kɛ nä. Damɛ nɔmɔ la̱t kɛ jɛ kɛ cioŋ wani. Tɛk kɛ nɛy ti ca ji̱ ti dee cioŋ wani dee kɛ kulɛ lɛl ɛ kɛn dee kɛn ja̱th kulɛ go̱o̱r. Okay. Ja̱th dee nɛ kɔn kulɛ wä kap dee kɛ kulɛ wä naŋ. So kɔn Division 20 cuanɛ ŋɔ̱a̱ŋ ŋäc kɔn ɛ wä riɛk ɛmɛ cɛ pɛn wi̱i̱dan kä banɛ jɛ thuk. Kɛ kɔn bum kɔn banɛ raar kä go̱r nɛ 20 ni kɔn kɛ fundraising lat kɛ mɔ kuäran ciɛ gatdan. Ni Simon Yuɛ Daŋ rɛy dhuaar kä Lɔw Nuer community dhɔr mi cɔal kɛ Australia. A jɛn kua̱ support ɛn walɛ. A jɛn bek kɛ ŋa̱ raar ɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö jiök kɔn diaal tämɛ bi ŋäc cu inbox. Kä biɛ cu la̱r ɛ ɣöö ŋän cɛ 20 dee ca mat thi̱n cäŋ ɛ 10 kɛnɛ 5 ŋuan kɛ. Manɛ tit kɔn kɛ kui̱ kä ɣöö bi gaat kɔn ɛ tɔ̱ ba kä wä cuɔp gua̱n ɛn ɔ dee kɛ wä thi̱n. Kɛn ka kam kiɛɛr kɛnɛ Lɔw. Ca kɛ wä jiɛ ci riɛk kɛ wä jiɛ kam kiɛɛr kɛnɛ Lɔw. An cikɛ cu do̱r ni wanɔ. Kä nɛy ti kɔn la kac ni ŋuɔ̱t kɛ ka rɛy duaar kɛ kɛn jɛn gua̱n tekɛ kua. Jɛn gua̱n tekɛ ti go̱o̱rkɛ. Jɛn gua̱n tekɛ ɣɔ̱k kä tekɛ det kiɛn kɔn la ti la go̱o̱rkɛ kɛn. Mëë ca kä luäŋ kɛ mi ca kä wa jɔw nɛy tëë tɔɔdɛ te kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn tämɛ wan kɛ jɛ bɛ wä dee kɛ luny jɔw. Kä luny ni ɛn jɔw ŋuɔ̱t ba still ba nɛ kɔn ba kä nä. Naŋ ni kɛ la wee jɛn go̱r ni jɛ gɔaa ɣöö arbieni kat kat kɔn la dieth kɛ nath ɛ kɛn ba kä moc kɛ jiath kä ba kä wä naŋ kä Wulaŋ. Ba kä wä dieth kä Wulaŋ. Nɛy tin kɔn cɛ ŋa̱a̱ kam Wulaŋ ba kä naŋ kä Wulaŋ. Nɛy tin kɔn cɛ ŋa̱a̱ kam Köpɛ ba kä wä naŋ kam Köpɛ. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱rɛ ba la̱r kɔn kɛ kui̱ fundraising ŋa̱ dan lät kɔn ɛ cuanɛ ŋɔaŋ. Ŋa̱c jɛ wä ci fundraising ni ci kɛ ŋuan gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n lakin thiɛ gua̱n banɛ wä thi̱n ɛ jɛn do̱ran ci pɛn riɛk ɔ. Do̱ran cɛ pɛn lia̱a̱. Gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n do̱ran cɛ pɛn lia̱a̱. So lanɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ bi ŋä cu yɛn bɔ gua̱n ɛn ti thi̱n kä bi ɛ cu la̱r ŋä. Bi ram mi ciek kɛ gua̱ndan ciɛ gatdan ciɛ kuääran ni Simon bɛ ba yɛ ma bɛ wä ji̱. Ti̱ti̱ kɛn kɔn nööŋä raar nɛy ti naath ɛn ɣöö jɛn update dan ɛn walɛ kɛ kui̱ kä tin kɔn lat kärɔɔdiɛn. Plan kɛ ɣöö jɛn ba mäc ti kɔn te kä Köp ba kä naŋ yɛn nɛy ti kɔn te piny bia ta̱a̱dɛ ku guiy la. Cä yɛ la lär, cä yɛ la lär kän ni tuɔɔk. An cuarɛ jɛ lɛ guiy ciek kɛ ti wän ti la yɛn ka guiy ŋa̱c yɛ ɣöö ti̱ti̱. Ti̱ti̱ ti ŋäc yɛ luɔtdiɛn. Ŋäc yɛn luɔtdiɛn more than me. Ŋäc yɛn kɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Lakin mi tëëkɛ mi ci la bäk la gɔaa wee jɛn puɔ̱nydɛ bia dup diaal ni kɔn ɛn tekɛ kui̱. Bia kui̱ kiɛn dhɔth bia kɛ jakä bia kɛ la ciötni enemy. La yɔ kɛ ciötni enemy. Bia duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn dee cuɔth kɛ yɛ bia kulɛ jakä puɔth ɛ jɛn la bek kɛ nɛy raar. So jɛn cikɛ duɔl kɛ nɛy ti kɔn cɛ rɔ ji̱ kuecam wa kä wa ba mäc ti kɔn naŋ. A mäc ti kɔn wa ba kä naŋ ɣöö bia ta̱a̱dɛ bia ku guiy. Nɛmɛ a wee kä ji̱, ji̱n thɔr duŋ tiit. Yɛn yɛn a rɔl i̱ diaal kɔn te piny. Liɛŋ a jɛ gɔaa ruac mi ciek kɛ ɣöö anytime soon bikɛ ben kä ba mäc ti kɔn naŋ. Ma bia wä ku pal wä ɣɔɔ. A cɛ lɛ ruac thi̱n. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ kä wä jiɛn ma wi̱c Lɔw ja dup ja wenä. A jɛ ruac nan cɛ ruac thi̱n ɛn amɔ ji̱ ram pay ben. Ma wi̱c Lɔw cɛ jiɛn kä Jubɛ wëë kɛ duɔ̱p lil kuaŋ ɔlɛ. A ram kɛl ɛn amɔ i̱ wa bɛ wä kä Akobo County. Ma wi̱c Lɔw wa jɛn bi Akobo wä käp. Ca ti̱ti̱ nyɔk ɛmɛ lɔny kä Käräŋ cikɛ jiɛn ɛ tämɛ ka kä pal lo̱c cikɛ bä röm kɛɛl kɛ wur nan te nyin kɛ däärɛ. Mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. Cikɛ bä röm kɛ jɛ ala wä kɛn wäkɛ kä Loŋ Cuk County. Kɛ kɛn kɔn kamɛ kɔn. So bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r a tämɛ nhɔa yɛn diaal a pär ku mal cɛ kɛɛl kɛ yɛ kä ban lɛ jiɛ. Mi wee tekɛ mɔ bä raar ŋot is still bakɛ bä raar. Division 20 biba. Buɔ̱m nɛ tet kä lan ɛ lat nan lät kɔnɛ bi Kuoth bɛ kɔn luäk. Bye for now.